хим хунта нетгархит не. Сэм мене хундата мане харакшат. Долон хунокта негуда агаре долгинда гаржвайда бориад арунген дамжолгам наталне анхарлда. Мунодрам не дамжолгин гаршоготе тансепти. Энхэ айхана монгол орнд өнгөрөн бүгд бориаде алтаргын улс хоорондын наадам тухай хөөрөлдөхөд. Ошерт юм хэ бориад орнд дамжолгам не нансал эни юха хэхэн хэрэгтэ зарилгадаха. Тема алтаргын тухай өргөн дих репортаж байхан. Байхшаны июлын 21-ны 22-23-ны өдөрнөөтө Монгол хайхан орны нийслэл Улаанбаатар хотод бүгд бүрэд алтаргын улс хорны дихэ нэр наатан болж дүүрвэн. Тэнд Бурят Республикын 700 делегат хөнөө бүр тан делегаца амжилт тагаар хаваадаж ерэн байна. Энэ их делегацийн бүрдэлдэ манай телевидение захиохой болог тодорхойлон хэлэхэд манай агазах оператор Амар Жаглыжын чавын журналисту Дарим Жамсоева Гонсома Тудупова гэсэд хаваадаж мануудыр тойны репортажуда танта дуртхаха. Муно бидэ Дарим тия хөөрдхэмны бидэн түрүн ийм асуудал тайхавэнэ. Энэ репортаж сого бүхэй Энэйлтэ олон дюмнутхэ, конкурснутхэ хөөрэгтэнэд, нэ тэгэсэ тон нэ шинийн нэн түрүн нэгэд харагшатта нэ дуулгэ өөрин ямарт яма ханул бодол бэн нэгэсэва. Нэн түрүн энэ хэн Монголай нийслэ Улаанбаатар хотода өнгөрхэн алтарган тухэ хөөрхэн гурдэте түүхэн гудхэг дэргэн ерад хараха дэрэв шагуг жби ханха бэн нэвэ. Юнду бэхэдэг алтарган нэгэ шымнэ ганцал бурядарды дунуды конкурсор их ябан бэн нэгэ шабдэ адаш валавар самонда мэнгэ юнцун гирэн дэрэвгэнд. Тэрэнэ хулар хоэр жил болуудлэ мэнгэ юнцун гирэн зурга ерэн эмэ хоэр мэнгэн гон хоэр мэнгэ хоэр онда улс хорэн нэг хэмжээнда гарахан гэж түүхтэйгэ шабдэ юнду бэхэдэг агэн бурядэ автономи тайрэгэ дэвэсхэр дээрэ анхат рушэн тиё алтарган надамнэ Россин хилэ Монголэ хилэ гаржа Россиэдэ өнгөрхэн байна хэмдэ. Тэрэмнэ болтанда мэдээж удаан хөөргө тугэйэн 2004 гонда чэ болсан хода бахан байна. Тэрэнэ уда 2006 гонда манай бурядэ республика бахан байна. Тэрэнэ хулар туга эрхүү можада намжуулахан манай да. Тэрэнэ мэдэ их өргэндэрстэгэр харуулахан дэ тэгэд Ино уда ирхүүгээ уда 2010 гонда нөө хиол тэр түүхэдэ газар дээдэр уга тэр алтарганын тог бусажа энэ нийслэл Улаанбаатар хотода нийслэл хотода өнгөрсөн байна. Тэгээд хараад үзэхэд өнөхөр Монгол орны том гүрэн хэмдэ өөрийгөө даар явахан гүрэн ушрт юм энэ нээлгийн хараад үзэхэд их хүний зүрхэс сэтгэл хөдөлгөм уйрмар их хайхнаар өнгөрөө төвөө стадион дээр стадионын гүрнэ мэдэлдэ бүш син ходолда нема архивда куне мыдылды шаханда тэрэни аренда да уже их мөнгө тулжа урядат на их орылды жа монголы гурун монгол орны улсын правительствен зүгөө их ажыл явуулык даже их жыл тэр тубэ стадион дэрэнгла унгуролда тигэт бурят оксатымны арук калым байга шинкэн нютага зоогарын күндире мене бурят республикат талан зоогат хон ирхум уже хамны зоогарын хон гэдл гэхэм үтэгэдл олын лдо шитэхэмны Забайкальска крайга хизарга гэхэм гэда бахаг нилэ долын зон ере тигэтл хүнэ сэтхэл хур хулда хим орын ехэдэгүр байга игэд харад үсхэдэ? Үсэ тигэт энэ үдэ тэрэ дөрнө талтарны болж байхтан Улаанбаатарны нилэ төг халуун байгаа Улаанбаатар төмнө хөрөөхөн байгаа сая дулаахан байгаа. Үйм апта Монгол орнд урт юм бидэн мэдхэд юм нилэ халуун гушгарм байна гэдэл халтарганы үйдэл гэл гурван өдөрсөн ай аргүй халуун хүнэндэ 30 градус өдөртө 41-42 градус л байгаалда. Тэгэд бурядад нэх бурят хөвсө юм ондын хэд хэди халуунч байгаа ханда резолюты зориж хуумд жи утул хөвсө я хуумд өдөл хилдвэн мөрөсөнөд хуу явалда 14 мөрөсөнөд байгаа гэж дуулах байна нэг болтын хөрш я бүдэ холдн яван ушин харуулаах нэ дээр юм апта хөөрн көнгөрөн дэ гэж би хэлэх байна. Тигэр хэдин регионууд дэ хэдин орнууд дэ правительствын делегациянууд их ханар бүй бүтэ хөвсө холбо баталжа их танснууд дэ ава варя олза я жалтыргана сашин көк жоохм нэ ва ямур дото дондонууд вэнова саша дэ гэт байхавша ганцл нэгл ямар юм дэрэн би анхарл
хандол харвэн бүхдэгэл мурисоны тэр юнгх юм даа та мурисоны тухул маягийн дин улуу болоо гардаг болоод байна алтарган нэмнэ тэр уртайга төсөв зориулга тавихда манай бурят ухсаатан хэлсэн байна гэж хавта яаж бурят хэлгээ яхозан шала хобсо хунра 23 над юм хөгжөө хийвтиг же трэнэ ягаад ямар дутууднуудтай байна ямар амжилт дутуудтай байна гэдэг же юм төсөв зориулга тавихадла мөн дөрвөн том их алтаргануудтай байж үзэд би мөн хараадла энэ л их ойлгови дин ихэр мөрийсонда анхаарлахан дулнад ши пер струшин шан амна ши би хойд шан амна нэ уруч шан амна гэд тренде буй бидэ нэ хиом дахши ушурнууд болно тигж тигэх яхог үп тигж би ханх байна энэ нь тухай бодё манай бурад журналист нууд өдөнгөө засаг зургаан дэш гэлхэн байна бти тэдэм нэ хэлхэд хари тэр бүхий положение гэн бти хатрэни хо хилэг хо би ото юм руулга ят эп тигж тигэд энэ алтарган нэм нэ агуу их тухкада Муна югдыхи алтаргана хоир жыл болот Забайкалин хизарта шиту хоты дэры Забайкалин губернатор Равиль Генитулин тэр тогын авжа ихэл лошин бухи зондал бухи зони нэ дула хэнар унгурхып нэ тогы итнэ абанда гжил хоир жыл болот бүрю хэнар шмагат унгурхып тэг жыл уя авжа ихэ хэнар дула ақнар гэдл ямарш ятан байг болта да гэдл ху хамты үп хамтал энэ алтаргана хэнар унгурголда хоир жыл болот унгурх алтарганам нэ арвот те алтаргана болха баха жахан шаха ойм байр байрта ушар болох унах юм да тихдэл буди их найтах вэ нэпте хэнэр л унгрых юм бэзэ дутуд нуда хус атха же орда бэри ундэр тусып зарылын ойда тави же ин алтарган надам нэл ушо саша хукшах ётэлда за хэнда дарим бухэ онья болтын бухэр же хэн зэ тигэт хүнтэ харагшат за муну дарим им бэлдэхэн эрпортаж харахэт нэл орих вэ нэ Ундер дерье саншыл хылые ундер дер ургыжа ундыгын сайла мандулые улыгын дылхэн оряду алды хатыга дылгыжа амыр мындые элы хынып ге алтарғына амыр сэн ула